riigieksamitel on sel aastal registreerunud 12131 eksamitegijat, kellest 9727 on gümnaasiumiõpilased, 730 gümnaasiumi varem lõpetanud ning 1674 kutseõppeasutust õpilased. Ühelt poolt on teise ringi poodide tähtsus tarbijate seas järjest kasvamas, teisalt konkureerivad taaskasutuspoed kiirkettidega just oma erilise valiku poolest. Tere vaatama Tallinna uudiseid! Täna hommikul algas riigieksamite periood eesti keele riigieksamiga. Põhikooli lõpueksamiteni on jäänud aega veidi alla kuu aja, kuid on lootus, et järgmisel õppeaastal toimuvad need varem ning nende tulemusi saab arvesse võtta ka sisseastumisel gümnaasiumisse. Sel kevadel sooritatakse riigieksameid üle Eesti juba 28. korda. Tänavu oli eesti keele riigieksamile registreerunud 7959 gümnasisti. Tallinna koolidest 2200. Eks muretsemist oli ikka. Tegelikult arvestades praegust niisugust tervislikku seisundit mõnelgi õpilasel on mul väga hea meel, et kõik tulid kohale. Põhikooli lõpueksamite alguseni on jäänud veel kuu aega, kuid lootust on, et järgmisel õppeaastal toimuvad needki varem ning tulemusi saab gümnaasiumisse sisseastumisel arvesse võtta. Ja sisseastumine omakorda oleks siis pärast põhikooli lõpueksameid oleks kindlas sellises ajaaknas mai keskpaigast juuni keskpaigani ning koolid saaksid siis täiendavalt omavastavalt suunal eripärale teha sisseastumistegevusi selliselt, et põhikooli tulemus on juba teada, aga nad saavad siis vastavalt omi vestlusi kõike muud sellist tegevust kavandada. Muudatus on osa õppimiskohustuse ea pikendamise plaanist, millega toetatakse ühise vastuvõtu protsessi kaudu õpitee jätkamist. Ühtlasi soovitakse muuta pikk ja pingeline eksamiperiood õppija sõbralikumaks. Õpilaste perspektiivist oleks see ju loogiline, et esmalt ma keskendun oma põhikooli lõpueksamitele, ma olen selleks 3 aastat vähemalt valmistanud, ehk siis põhikooli 3. vanuseastmes ja kui see nii-öelda koorem on kaelast, saan ma keskenduda juba võib-olla ka natuke täpsemalt ja oma tulemuspõhiselt sisseastumiskatsetele. Koolidel võib muudatustega seoses tekkida vajadus korraldada mõnevõrra ringi õppetegevust põhikooli viimases klassis. Tegelikult on teema ju selles, et ei ole praegu selge, kas see lõpueksam varasemaks toomine, kas see tähendab, et selleks ajaks peab kogu õppekava olema läbitud. Et seal kokku lüües seal tuli välja, et kui selleks ajaks nagu ette nähtud eksam ära teha, siis õpilastel on veel tavatunniplaanil kätte saamatul ja 40 matemaatikatunni ja päris palju eesti keele tunde. Haridus- ja teadusministeerium lubab muudatuste elluviimisel koolidele tuge pakkuda. Hetkel on esitatud määruse eelnõu 7 partnerile. Enam kui 120-aastane Balti manufaktuuri peahoone saab lähiaastatel uue sisu. Ajaloolistesse tööstushoonetesse rajab kinnisvara arendaja kaasaegsed korterid. Kogu territoorium muutub autovabaks alaks. Kohta, kus kunagi suitsesid sitsivabriku korstnad, luuakse paari aastaga Balti manufaktuuri hoonesse ainulaadsed mitme meetri kõrguste lagedega korterid. Kinnisvara arendajale on see väljakutse. Täna teha arendusprojekti, mis on ka muinsuskaitse all ja tuua see veel A-energiaklassi, on igal ühele väljakutse. Ja me oleme selle väljakutse üle väga uhked. Arendajal tuleb ühendada hoone 120-aastane ajalugu tänapäevaga. Mihkel Mäger kinnitab, et abiks on arhitektid, kes kõik kokku sobitavad. Selles kvartalis sees autosid ei ole planeeritud. Autode jaoks parkimine on viidud siis hoonete alla. Ja inimestele on kogu sisse keskkond avatud. Vabrikuhoone esimeses arendusetapis on ette nähtud liigaudu 150 korterit. Lisaks korteritele oleme planeerinud siia ka äripindasid, et esimeses etapis on 1500 ruutmeetrit äripinda. Enam kui 120-aastase ajalooga Balti puuvilla vabrik on meeliskoht nii ajaloo kui arhitektuuri huvilistele. Selle vabrikuhoone pikkus on 230 meetrit ja omasuguste seas on see Eesti pikim. Praegusel kujul näeb ajaloovilline manufaktuurihoonete viimaseid nädalaid. Arendajal on plaanis ehitustööde esimese etapiga algust teha lähiajal. Õige pea tegelikult see vabrikuhoone
lammutustööd hakkavad pihta, siis lammutatakse ära siin kõik need hooned, mis ei ole muinsuskaitse all, ehk on nõukogude ajal siia juurde ehitatud. Lisaks tegelikult lammutatakse ka vabriku hoone seest tühjaks, et ka vahelaed lammutatakse välja. Tükike Põhja-Tallinna tööstusajalugu säilub ja selle üle võib rõõmustada. Ja väga väärtuslik tööstuspärand saab oma uue ja väärtusliku näo ja usaldan kõigest hingest arhitekte, tublisid arhitekte, kes on sellele majale uut väärtust andmas. Tallinnas on nüüd jõudnud ka juba mujal maailmas kasvav trend avada taaskasutuspood ostukeskustes. Ühelt poolt on teise ringi poodide tähtsus tarbijate seas järjest kasvamas, teisalt konkureerivad taaskasutuspoed kiirkettidega erilise valiku poolest. Uus kasutuskeskusel läheb nii hästi, et hiljuti avati uue kontseptsiooniga ehk butiigilaadne pood Rocca Mare ostukeskusesse. Soov on ikkagi püüda uut klienti. Nii-öelda see inimene, kes võib-olla täna ei ole igapäevaselt sattunud meie kauplustesse, tuleks ja teeks nii-öelda võib-olla sellise kestlikuma valiku. Et see on tegelikult hästi eluviis. Me kutsume inimesi samamoodi üles annetama oma asju. Uus kasutuskeskusel läheb täna väga hästi, aga mainima ma pean küll seda, et inimeste nii-öelda ostuotsused on muutunud hästi palju teadlikumaks. Rocca al Mare keskuse juht nendib, et taaskasutuspoodide avamine suurtes ostukeskustes on kasvav trend. See ei ole päris tavapärane, et teise ringi poed keskustes on, aga ma arvan, et see on see trend, mis hakkab alles hoogu juurde saama, sest näiteks meie Citycon'i Soome keskustes on juba päris mitmeid selliseid poode, kes on juba moodustanud täiesti oma ette klastri. Ja seal on ka eesmärk ikkagi pakkuda võimalikult laia kaubavalikut kliendile, kes siis eelistab just nagu taaskasutatud kaupu. Statistikaameti andmetel on kasutatud kaupade jaemüükriiete ja muu osas jätkuvas tõusutrendis. Kui enne koronaaega oli valmisrõivaste, jalatsite ja riidekaupade jaemüük taaskasutus kauplustes, kioskites ja turgudel keskmiselt 3,5 miljonit eurot kvartalis, siis 2023 oli selliste toodete jaemüük keskmiselt 5 miljonit eurot kvartalis. Heategevusliku taaskasutuspoe punase ristiku juht Kristi Kristall ütleb, et neil läheb viimasel ajal kaubaks sisuliselt kõik. See taaskasutus on see siis riie, on siin nõud, raamatud, mis iganes kaup või mööbel, ma ei tea, kruvid, no, et igal asjal on ostja. Tarbimisharjumused muutuvad ja kindlasti enne kõike noorem generatsioon on väga keskkonnateadlik. Ma arvan, et seal on oma päris suur annus ikkagi ka sellist trendi teadlikust, ehk et otsitaksegi võib-olla natuke eristuvaid asju, mis on unikaalsed, mida võib-olla leiabki sealt poest ainult ühe. Samas nendib Maaroos, et keskuse kiirpoekettide moesegmendis on märgata väikest langust ning praegune majanduslik olukord paneb inimesi tegema teadlikumaid valikuid. Teisipäevast avaneb väike elamute ja paaris majade renoveerimistoetus, mis on seekord lausa 28 miljonit eurot. Seda peaks jätkuma ka kauemaks kui viieks minutiks või isegi tööpäevaks, sest liigipääs sellele on piiratud umbes 700 taotlejale korraga. Homme algab ligi 28 miljoni euro taotlemine väikeelamute ja kuni kahe korteriga elamu või ridaelamu uuendamiseks. Toetus katab kuni 50% renoveerimistööde kogumaksumusest. Maksimaalne toetussumma on 50 000 eurot. Kui me räägime toetustest, siis toetada tuleb vajaduse põhiselt, ehk siis inimesi, kes toetamist vajavad, tuleb luua mingi strateegia, mille järgi teab nii ministeerium toimetada, kui ka oskavad omanikud arvestada, mis neid ees ootab. Paraku jagatakse raha põhimõttel, kes ees see mees. See aga süvendab omanike keskliidu hinnangul ebavõrdsust. Eramuid, sealhulgas väikseid korterelamuid, on Eestis ligi 300 000. Ja valdav osa nendest vajab kogu aeg renoveerimist. Me ei saa jätkata sellise toetussüsteemiga, nagu on täna, kus võidab see, kellel on kiiremad jalad, kiiremad näpud või võimsam arvuti. Toetust saab taotleda kas renoveerimiseks osaliselt või terviklikult. Vähemalt siis fassaadi soojustamine, kõikide akende vahetamine, katuse soojustamine, rekonstrueeritakse küttesüsteem, paigaldatakse soojustagastusega ventilatsioon ja saavutatakse siis C-energiaklass. Osalisel uuendamisel on toetuse määr 20%,
ja ühtlasi maksimaalne toetussumma 20 000 eurot elamukohta. Tegemist ei ole nii-öelda nobedate näppude vooruga ja toetuse maht ei saa kindlasti esimestel minutitel ega tundidel kindlasti täis. Väikeelamute renoveerimise toetust saab taotleda Riigi Tugiteenuste Keskuse hallatavas e-toetuste keskkonnas. Möödunud nädalal toimunud liiklustalgutel trahvis politsei 2500 kiiruseületajat. Lisaks vesteldi 400 kiiruse piirangu vastu eksinud juhiga. Kuigi politsei räägib kiiruseületamise ohtlikkusest pidevalt, pole liikluspilt oluliselt muutunud. Samuti pole muutunud autojuhtide suhtumine. Kiiruseületamist peetakse endiselt normaalsuseks. Kõige sagedamini ütlesid kiirust ületanud juhid politseile, et neil on kiire tööle, arsti juurde või lapsi kooli viima. Näiteks Rakveres ütles üks juht politseinikul, et sõitis lubatust oluliselt kiiremini koju, kuna naine käskis ruttu koju tulla. Narvas aga arvas üks juht, et mööda sõitu sooritades on esimesed pool minutit kiirus ületamine lubatud. Viljandis väitis roolikeeraja, et sõiduk ise liikus vaba käigul olles 117 km tunnis. Pärnus aga selgitas sohver, et tal oli kiire lähedal asuvasse värvi töökotta. Tallinnas Telliskivi tänaval kiirusületamiselt tabatud juht tõdes, et töölt koju kiirustamine läks tale maksma kogu tänase päeva palga. Samas jäi juht positiivseks, tõdes oma rikkumist ja kiitis politseid õige tegutsemise eest. Reedel alustas Tallinnast Eesti tuuri Tuleviku tsirkus, mis ühendab endas kõrgtehnoloogilisi hologramminstallatsioone ja traditsioonilist tsirkust. Tänapäeva uusimat hologramtehnoloogiat kasutav tehnika projitseerib kogu areeni ümbritsevale interaktiivsele võrele üleelu suuruses safari erinevate loomade ja veealuse maailmaga. Tulevik tsirkuse mõttes ei ole enam elusloomade kasutamine, see on hea. Ja me oleme asendanud elusloomad ehk safari, veealuse maailma, kõik see, mida varem nii-öelda laivis näidati hologrammidega. Ja säilitame vana tsirkust, ehk et ei puudu õhuakrobaadid, klounid, jonglöörid, kõik see, mis moodustas kunagi vana tsirkuse. Tuleviku tsirkus ehitab end üles 19. kuni 28. aprillini Lasnamäe Centrumi parklas ning 3. maist kuni 12. maini Rocca Mare Keskuse parklas. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb teisipäeval vaid kuni 4 kraadi sooja, kuid nädala lõpus kisub tasapisi soojamaks kuni 15 kraadi sooja on tulemas. Aeg Tallinna ilmateateks. Teisipäeval on pilves ilm. Ajuti sajab lörtsi ja lund ning sekkaga vihma ja võib tuisata. Puhub lääne ja edelatuul rannikul kuni 19 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb 0 ja plus 4 kraadi vahele. Kolmapäeval sajab vihma ja lörtsi. Pärast lõunal pilvisus hõreneb ja sajuhood lakkavad. Tuul pöördub lõunast itta kiirusega 3-9 meetrit sekundis. Sooja on 6-8 kraadi. Neljapäeval on pilvesilm. Vihmasadu levib lõuna poolt põhja. Puhub ida- ja kirdetuul puhanguti 17, looderannikul kuni 20 meetrit sekundis. Sooja on 7-9 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!